Mi rumannan, e pordon ta pa bo. Ora bo ta pordoná un hende, bo ta kana, bo ta kana liber, bo no ta kana ku preokupashon, bo no ta kana ku su piká. Ta su piká, ta su problema, pero abo ta kana felis. I nos no ta bisa ku e persona no a hasi fout, sí, por ta el a hasi fout, pero abo ta e kristian, abo ta esun ku bo ta deseá di di hiba bo kurason liber, sin preokupashon, sin ansha. Bo meresé, bo meresé e felisidat. I p'esei e tempu di Kuaresma ta pone nos pensa ku Dios a bini na mundu, Dios a bini na mundu pa mustra nos kon nos por biba felis. El a entregá su bida pa nos, e no a duda, el a bira un di nos, el a bira hende, el a laga su dignidat di Dios pa tuma nos naturalesa, pa siña nos ku si di bèrdat nos ta sigui Dios i nos ta kristian, nos por biba felis den e mundu aki. Awendia, unda rou mundu ta preokupá dor di situashon di algun malesa, por ehèmpel e koronavirus, ta invitá nos di buska Señor, di buska unidat, di pensa di laga algun situashon tristu, algu ku a pasa, algu ku no a bai bon den otro otro banda i pensa rekonsiliá ku bo ruman, ku bo mama, ku bo tata, ku bo kasá. Ku bo yunan tambe. P'esei, mi rumannan, nos nos no por pèrdè e oportunidat aki i pensa ta otro kuaresma mas, unda mi no ta kome karni, algun otro kos. No, e parti mas importante, ayuno ta bon, hopi bon, i kompartí ku otro, hopi bon, pero tante ta tambe ta importante e unidat ku mi por tin ku mi rumannan. Ami komo pastor di nos iglesia katóliko nos kier uni ku boso den e momento aki. Tambe iglesia ta resa pa henter. Pais di Aruba, pero pa nos dioses y pa henter mundo, pasobra di e manera aki ora nos ta bolbe cerca Señor, ora nos ta busca nos bon Dios, nos ta biba den alegria y speransa. No permiti, mi rumannan, pa ningun hende, pa ningun hende horta bo e felicidad y e pas cu bo tin den bo curason y cu Dios a sembra den bo bida. No permiti, no permiti esey. Ban pensa riba Dios grandi su amor, kon el a bini na mundo pa duna nos su amor, su misericordia, su pordon, su gracia. Anto cada un di nos tin cu haci esaki, di comparti, di pensa riba otro, di pensa den mi pais, di pensa tambe di cuida mi sernan keri, pasobra Dios a bini na mundo pa duna nos un bida cu no ta caba nunca.